Sí, e ta hopi bon pone, Melissa. Ta tres partido nos tin, nos tin ABC en berdad, nos tin gobierno, anto nos tin e transportistanan. Nos a cuminsa conversa, nos tin ya caba dos ronda ta bay, uno di sera conoci, anto e di dos nos a cuminsa bay paulatinamente den e detayesnan di tur dia. E simannan cu ta bini nos ta keda den conversacion cu e transportistanan y naturalmente cu gobierno, pasobra tin hopi bisa detayes cu tin cu wordo yená ainda. Detayesnan mas krítiko naturalmente ta haña ta haña prioridat. Mi ta kere ku manera mi a kuminsá di bisa ku e ròl di ABC ta bira e ròl di katalisadó, e e ròl di esun ku ta koordiná, tene huntu i manehá e totalidat di e ehekushon. Anto esaki nos ke hasi ku e meta pa nos muchanan di skol yega na skol na tempu, anto nan tin un transporte sigur. Pues di parti di ABC nos ke garantisá mayornan ku eseinan ta eseinan ta nos bisa intenshonnan, anto nos ta hasi naturalmente un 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 petishon tambe na tur partidonan pa nos ban tene kuenta ku e balor, e vishon aki ku ta importante. Nos no por logra simplemente tur nos deseonan den un tiru. E no ta bai, e no ta realista. Nos ta mira e vishon ku ta esun mas importante ku ta laga nos ban sòru mas mihó pa nos komunidat. Ya, for di esei tambe mi ta kere ta algu ku nos por a bisa tambe ku ta e samenwerking aki, e tramentu huntu aki, nos por mir'e den promé instansia, instante pa nos muchanan. Paulatinamente e tramentu huntu aki por resultá tambe ku partidonan por yega na otro akuerdonan tambe ku ta bisa faboresé, ku ta yega na win-win situaties. Pues nos ta kuminsá aki ku e vishon ku e samenwerking aki por trese muchu mas tantu benefisio pa ambos ambos partido, ABC i e transportistanan.